Sebelum itu tekan like dan tombol subscribe-nya dulu ya guys. Terima kasih. Oke guys, semua sudah ngumpul semua guys. Teman kita kelelahan guys, habis mogok motornya guys, lo tidur semua guys. Ayo Melek, kopi sih Melek. Ngopi sampean. Ngopi ndok kono mang aku, Ngopi dulu. Tutup. Kopi tutup Lakunis tongo nyawara kelawan makahawa hawa kang sur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupetong hingga pupu sing jaman hamata. Eto. Loh, aku pesan kopi oke ini ada Akhirnya semuanya sudah ngumpul guys. Ya, lagi di warung nih, tempat dimana saya menunggu teman-teman tadi guys. Aduh, sini guys. Sampai kopi terlalu sana. Ada menunggu sih mau. Oh, ngenteni 30 menit sampai. Janjane nang pom kok nang pom sawe. Lo janjiane gak ngomong nek pom kok nang aku. Ngomong. Oh, soal bener iku Bang Cito. Cari pelaan aku juga krungu telepon-teleponan dhewe. 10 menit guys menunggu teman-teman ini guys. Ternyata motornya mogok guys. Ada dah. Tambal banang yo kene. Geser. Oh, nek proses aku yo ngono bisa rono. Metu gapura ono iki. Kok apa metu kan gede ono. Pos ni sama lho. Iki kita endi mang bocore. Pas ngisor ngono. Hari ada terus kok so yo. Gak didelok dhisik iku mang mbek ono pampune. Emang gak mendelok ya suwek apa yang mentung jerone. Tompoen. Tenang wis ya. Nah, sini pas bocor ini man delok dhisik ngono kan iki diputer ngono. Ono pampune. Sing gonceng sapa sih iki, Mang? Cito paling. Adik iki wis. Cair kan. Cair kan. Itu. Ada kopi ireng pahit. Kodo-kodo uripmu. Oke guys, kita ngopi dulu ya guys. Nanti kita akan menuju ke lokasi. Bye bye. Oke guys, kita akan menuju ke loket untuk masuk ke tempat petirtaan Jolotundo guys.
Untuk dewasa 10.000, gratis masuknya. Untuk anak-anak Di kamera iki. ya Allah, untuk anak-anak 7,5. Lucu. Didelok ngomong ta, di ini video ini, ngomong. Ya duit guys. Oke guys, kita sudah sampai di pintu masuk Jolotundo guys. Tuh, si lonten ya arek loro. Sama ngepok-lepoknya kartusnya arek gak ngebuk. Kenapa foto video kalau ada? Video udah ada ini loh. Ya, ini pintu masuknya tempat petirtaan Jolotundo guys. Udah, kok sampai apa iku cuma rame sing kalau kan. Itu ya petang rumah. Oke guys, masih menunggu teman Ki Andi Selo dan Cito. Jangan ketawa aja Mas Ki. Menurut Mas Ki, tempat ini gimana Mas Ki? Gimana ya? Ya enggak gimana loh Ki. Mungkin ada sesuatu yang bisa diobrolkan di sosmed, di sosial media. Tempat ini sejarahnya gimana? Kita cuma menghargai aja, mengingat bahwa dulu di sini itu pernah disinggahi oleh seorang Hayam Prabu. Oh, jadi tempat ini itu orang yang sangat rindu, Prabu yang sangat rindu dan sangat-sangat disegani di tanah Pulau Jawa ini. Itu Monggo silakan. Oh ya, Bisa. Oke guys, kita sudah sampai di lokasi. Memang di sini tidak ada cahaya sama sekali. Saya pakai lampu LED handphone. Assalamualaikum. Oke, kita sudah sampai istirahat. Sandal sepatu harus dilepas ya. Sepatuan kok ndaki ya sama nih. Ya beginilah suasana tempatnya. Memang tidak ada cahaya sama sekali. Ini saja pakai lampu LED handphone. Kerdus
Gelemek. Gimana guys? Langsung saja kita duduk-duduk dulu guys. Capek guys. Alhamdulillah. Sampai juga. Ya kita iya kayak mampir ya nang omahe wong ngono iki, monggo jajane nggih diunjuk aja dideloki tok. Oke guys, bertemu lagi di perjalanan kaum sufi. Mereka sedang beristirahat untuk melanjutkan perjalanan. Besok pagi kita akan menuju ke lokasi batu apa namanya air terjun lah. Kita beristirahat sejenak untuk melanjutkan perjalanan besok pagi. Jangan kemana-mana, tetap di perjalanan. Oke guys, kita lagi ngopi, teman-teman masih tidur di atas, saya tinggal turun. Dingin banget guys. Ngopi. Kangen ah, mat. Wayai. Wayai man. Ayo lo. Kalau lu tak. Iya wes sembarang. Dingin banget guys, teman. Beneran. Tuh. Panas tuh. Beluk. Asap. Apa ngarani beluk ta asap? Kopi panas, langsung disosrok. Kopi panas langsung diserut. Ya sambil nunggu teman-teman bangun turun ngopi dulu. Kalau teman-teman mau ke Jolotundo, bertempatnya di Mojokerto, Jawa Timur. Kalau ingin ke sini langsung saja komentar di bawah, bisa ngajak saya ke sini sama teman-teman yang lain. Iki lapo, iki maksudnya. Anget. Nyemil tau apa? Iku Shanghai lo. Oh. Soalnya. Tapi aku nggak tahu. Putih karena kamera jahat. Lo nggak didendongin lo. Nah ya, kamera jahat.
Jajan ini tuh terbuat dari maksudnya pembuatnya mungkin di Cina, kalau enggak di Korea, karena namanya Shanghai. Konnichiwa. Shanghai, makanya namanya Shanghai, dibuatnya di Cina. Itu judulnya Indonesia. Judulnya Indonesia, Putri Malu. Putri Panda. Oh, Putri Panda. Sekarang pukul berapa ini? 04, mau azan subuh. Sopo ya? Orang. Kamu kok kalau arah-arah mau aku balik. Sembarang ya. Oh, dan mana? Nah, caranya juga memang umurnya tambah dulu. Oh, buka. Buka sama lu cuy. Oh, cuy. Tarif Buka itu tahu kan cari. enggak jam 6 budal kono kan. Sama cukup budal untuk ngono buka. Oke guys, nanti dilanjutkan kembali guys ya. Saya sama Ki Mas Ut mau ngopi dulu. Sudah menunjukkan pukul 6 pagi. Dari tadi kita menunggu teman dari atas. Pukul jam berapa tadi? Jam 3:40-an lah. Mereka baru sampai. Tunggu dari tadi nggak turun-turun. Bangun tidur semua ini guys. Minta ini kita mau jam berapa? Jam 3:70-an paling. Baca itu dari kademen. Mudun ayo. Dari kopi dari. Perjalanan akan segera berlanjut sekarang menuju wisata. Bang Cito lagi manasi sepeda yang tadi malam mogok putar guys. Patun mriki kita ambil ban wonten nggih. Kan ngajeng nggih. Kamu rob to? Waduh. Masih menunggu 2 orang lagi, masnya dan mbaknya. Cari mana Andi? Cari. Senang kono ta? Delok iwak. Mlebu gak apa-apa iki. Kan. Mlebu mana enggak apa-apa ta? Ayo, mana dulu. Marani ndang mulai. Ya engko mudun, ya mak iki bareng-bareng kok mudune. Sik ngenteni arek loro mah lho. Gini lah situasi jam pagi jam
6:20 teman-teman lagi menunggu 2 orang, lama banget guys. Nah, ini orangnya guys. Jam piro mang? Aku mah jam 3 punjul paling. Caut kademon. Ngejak ngopi. Inilah situasi pagi hari guys, tempat wisata Jaluk Tundo. Ya bukan wisata sih, ngapain mulet. Hawanya sejuk sekali guys di pagi hari guys. Kasih kalem itu. Apa modulnya nyunyur lah. Iya, Lakunis tonggo yo